Élu, prête-moi ton oreille. Si les murs pouvaient murmurer, les échos les plus puissants jailliraient des lieux où tes adversaires versent des larmes dans l'ombre. Un bouleversement colossal a secoué l'univers, et crois-moi, il n'a pas passé inaperçu. Derrière les façades scellées, ceux qui juraient que ton nom ne leur arracherait jamais un sanglot se consume à présent dans leur propre tourment. Et voici l'ironie cruelle. Les experts affirment que les larmes libèrent l'âme de ses fardeaux. Pourtant, ici, leurs pleurs ne les apaisent pas. Ils les engloutissent. Ils ne versent pas des larmes pour se relever, mais parce que la partie a changé de camp et que tu n'as pas plié comme ils l'espéraient. Élu, si ce message enflamme votre âme, abonnez-vous maintenant à la chaîne Âmes éveillées. Pour des révélations qui transforment, et clamez votre victoire en commentant 99. Mais dites ceci, ceux qui se réjouissaient autrefois de tes épreuves feignent aujourd'hui l'indifférence, tout en épiant chacun de tes pas dans l'ombre. Ils ne peuvent t'acclamer en public, mais leurs nuits sont trempées de chagrins secrets. Soyons francs, il y a une étrange satisfaction à voir ceux qui se moquaient de tes blessures devenir les victimes de leur propre comédie. Ce n'est pas une simple affaire de justice ou de vengeance. C'est bien plus vaste. Un événement monumental s'est produit en ta faveur, renversant tous leurs plans. Leur force reposait sur ton effacement, mais maintenant que tu t'élèves, leur théâtre s'écroule sous leurs propres pas. Et le plus savoureux, leurs lamentations ne suffisent pas à stopper ce qui est déjà en mouvement. Reste avec moi, car dans les moments qui suivent, tu comprendras pourquoi tes adversaires s'effritent en secret et pourquoi leurs larmes sont le témoignage éclatant de ton ascension. 1. Ils n'ont pas seulement perdu ta présence, ils ont perdu leur dernier voile. Pendant longtemps, tes ennemis ont prospéré grâce à une façade trompeuse qu'ils arboraient devant le monde. Ils se présentaient comme des figures irréprochables, dignes de foi, des parangons de vertu. Cette illusion ne tenait que parce que tu étais relégué au silence, blessé, doutant de ta valeur. Tant que tu restais dans l'ombre, leur mascarade semblait crédible. Les foules applaudissaient leur jeu, car ils t'avaient relégué au rôle du fautif dans leur récit. Mais un basculement monumental dans ton destin a pulvérisé leur décor. Soudain, les regards se sont tournés vers toi, voyant enfin ta force, ton authenticité, ton éclat véritable. Cette ascension n'a pas seulement réécrit ton histoire, elle a dévoilé la leur. Tes ennemis ne pleurent pas seulement parce que tu triomphes, ils pleurent parce que ta victoire a arraché le rideau de leurs mensonges. Leur masque, celui qui les rendait intouchables, s'est brisé et aucun artifice ne peut le restaurer. Ils sont exposés, mis à nu devant le monde, et cette vérité les frappe plus durement que n'importe. Quelle sanction que tu aurais pu leur infliger? Ce qui rend leur douleur insupportable, c'est qu'ils ne peuvent plus fuir la réalité. Ils ne peuvent plus déformer la vérité, ni convaincre quiconque que tu es la source de leurs maux. Ta résilience est devenue la preuve irréfutable de leurs mensonges, et cette vérité les consume. Une fois leur façade tombée, les regards changent à jamais. La confiance qu'ils inspiraient s'est envolée, l'admiration s'est éteinte. L'image qu'ils ont mis des années à façonner s'est désintégrée en un instant, car la vérité s'est dressée, inébranlable. Voilà pourquoi leurs larmes coulent dans l'ombre. Ils pleurent la perte de l'illusion qu'ils incarnaient à travers ton silence. Ils savent que le monde ne croira plus jamais leur jeu, peu importe leurs efforts pour le rejouer. En perdant le contrôle de ton histoire, ils ont perdu le personnage fictif qu'ils s'étaient construit. Et perdre une telle façade, c'est comme perdre son identité tout entière. 2. Leurs complots ne se sont pas simplement effondrés. Ils sont devenus leur chaîne. Quand tes adversaires tramaient contre toi, ils pensaient tisser une toile imparable, un piège qui t'enfermerait tout en les hissant au sommet. Chaque geste était calculé pour t'affaiblir, te rabaisser, semer le doute en toi. Mais voici le revers inattendu. Ces manigances ne se sont pas contentées d'échouer. Elles se sont muées en un carcan qui les emprisonne. Les stratégies qu'ils ont déployées pour te briser sont devenues les cordes qui les ligotent aujourd'hui. Leurs pleurs solitaires trahissent leur désespoir. Ils savent qu'ils sont piégés dans le labyrinthe de leurs propres intrigues. Les mensonges exigent toujours plus de mensonges pour survivre, jusqu'à ce que le menteur lui-même s'en mêle dans sa propre toile.
Ils ont tenté de t'ensevelir sous des calomnies, mais ils vivent désormais dans la peur constante d'être démasqués. Ils ont cherché à saboter tes opportunités, mais ce sont eux qui se heurtent à des portes closes. Ils ont tendu des pièges, certains que tu y tomberais, mais ce sont eux qui trébuchent sans cesse dans le chaos qu'ils ont semé. Ce n'est pas seulement une justice poétique, c'est la loi implacable des conséquences. Un plan conçu pour détruire finit toujours par engloutir son architecte. Et c'est exactement ce qui se passe. Ce qui devait causer ta chute est devenu leur cachot. Ils ne peuvent échapper au poids de leurs propres actes, qu'ils portent comme des chaînes pesantes. Ces chaînes se resserrent à chaque nouvelle victoire que tu remportes. Leurs larmes cachées témoignent de ce fardeau. Ils croyaient trouver du plaisir à te voir sombrer, mais l'inverse s'est produit. Leur existence s'est rétrécie, confinée, étouffée par l'énergie qu'ils ont dépensée à tenter de te détruire. Ils ne sont pas seulement prisonniers de leur échec, ils sont prisonniers d'eux-mêmes. Et c'est là leur véritable châtiment. Ce qui rend leur douleur plus aiguë, c'est l'impossibilité de faire machine arrière. Ils ne peuvent défaire leur choix ni effacer les actes qu'ils ont mis en branle. Ils ont bâti leur propre geôle, brique par brique. Et leurs larmes jaillissent dans l'intimité, car les barreaux se referment sur eux. 3. Ils espéraient danser sur ta tombe, mais ils assistent à leur propre enterrement. C'est la vérité brutale qui les étouffe à cet instant. Longtemps, ils ont comploté comme si ta chute était une fatalité. Ils parlaient de ton déclin avec une assurance arrogante, célébrant presque ta fin avant l'heure et convaincus que tu ne survivrais pas aux tempêtes qu'ils t'envoyaient. Ils attendaient le moment où tu t'effondrerais, où la vie te réduirait au silence, validant chaque mensonge qu'ils avaient répandu. Mais ce qu'ils n'avaient pas anticipé, c'est que leur triomphe présumé se transformerait en deuil, leur propre deuil. Le renversement n'a pas été discret, il a été total. Tu n'as pas cédé sous la pression, tu t'es redressé plus fort. Tu n'as pas péri dans l'épreuve, tu y as forgé ta résilience. Chaque combat que tu as traversé a posé une pierre à l'édifice de ta force. Et aujourd'hui, cet édifice est indestructible. Pendant que tu te tiens debout, ce sont eux qui s'effondrent. Ce qu'ils prenaient pour tes funérailles s'est révélé être l'enterrement de leur orgueil, de leur arrogance, de leur sentiment de supériorité. Ils ne pleuraient pas seulement parce que tu as triomphé, ils pleurent parce que leurs efforts pour te briser se sont retournés contre eux, anéantissant leur crédibilité. L'humiliation est profonde. Ils avaient proclamé ta chute avant qu'elle n'arrive, misant leur réputation sur ton échec. Ta survie les dénonce comme des imposteurs. Chaque jour où tu prospères est une preuve de leur erreur de calcul. Cette erreur les enterre. Leur influence s'éteint, leur pouvoir illusoire s'efface, et l'illusion qu'ils ont tenté d'imposer à ton sujet s'effondre. Les funérailles qu'ils assistent sont les leurs, qu'ils l'admettent ou non. Voilà pourquoi leurs larmes restent cachées. En public, ils feignent l'indifférence, mais dans l'intimité, la réalité est insoutenable. Ils revivent sans cesse l'ampleur de leur défaite. Ils ne peuvent échapper à la honte d'avoir vu leur énergie dépensée à te détruire se retourner contre eux. C'est ce qui rend ce moment si puissant. Ils pensaient t'envoyer des fleurs pour ta tombe. La vie leur a renvoyé. Eux, ces fleurs comme une couronne pour leur propre perte, une perte qu'ils ne cesseront jamais de pleurer. 4. Ton nom est devenu une devise qu'ils ne peuvent s'approprier. Pendant longtemps, tes ennemis ont tout fait pour salir ton nom, croyant qu'en le traînant dans la fange, ils en éteindraient la valeur. Ils pensaient qu'une réputation entachée te fermerait toutes les portes. Mais ils ont sous-estimé la puissance d'un nom bâti sur la vérité, la persévérance et la survie. Ce nom ne s'efface pas. Il gagne en éclat avec le temps. Aujourd'hui, ton nom ouvre des portes qu'ils ne franchiront jamais, et cette réalité les brise en silence. Ce qui les ronge le plus, c'est que ton nom est désormais prononcé avec respect, curiosité, autorité. Ceux qui doutaient de toi hier sont forcés de reconnaître ta crédibilité. Des opportunités s'offrent à toi, non pas grâce à des appuis extérieurs, mais parce que ton histoire elle-même est une clé. Pendant ce temps, leurs noms sont devenus synonymes de porte close, verrouillées à double tour. Car le monde a appris à se méfier d'eux, à ne pas investir en eux, à ne pas se fier à leur énergie. Voilà pourquoi ils pleurent dans l'ombre.
Ils savent qu'ils ne peuvent emprunter ta lumière, ni revendiquer tes victoires. Ton nom est une monnaie unique, impossible à contrefaire. Ils peuvent tenter de t'imiter, mais leurs copies sont toujours démasquées comme des faux. Ils peuvent essayer de s'infiltrer dans tes espaces, mais les portes qui s'ouvrent pour toi se referment sur eux. Leur douleur vient de réaliser qu'ils ont gaspillé des années à tenter de t'effacer au lieu de se construire. Désormais, la valeur qu'ils voulaient te voler s'est multipliée. Et la vérité la plus cruelle, la valeur ne se feint pas. Elle existe ou elle n'existe pas. Tu as prouvé la tienne en te tenant debout, en grandissant, en t'élevant face à chaque tentative de t'anéantir. Ton nom est désormais un sésame qu'ils ne pourront jamais déchiffrer. Peu importe leurs larmes secrètes, leurs portes restent closes, et ton nom est la clé universelle. 5. Ils découvrent que tu étais la source de leur force tout ce temps. C'est la révélation qui les foudroie dans le silence de leurs moments solitaires. Ils te raillaient, te diminuaient, t'épuisaient. Mais ce qu'ils refusaient d'admettre, c'est que ta présence était l'étincelle qui alimentait leur existence. Ta lumière, ta résilience, ta vision, c'était leur carburant. Même en prétendant te mépriser, ils se nourrissaient de ta générosité, de ta créativité, de ta détermination. Chaque attaque qu'ils lançaient contre toi n'était qu'un voile pour cacher une vérité. Dérangeante, ils avaient besoin de toi bien, plus que tu n'avais besoin d'eux. Maintenant que tu as coupé ce lien, ils dépérissent. Pas seulement sur le plan émotionnel, mais spirituellement. Sans accès à ton énergie, leur monde semble aride, pesant, désespérément vide. Ils pensaient pouvoir te remplacer par de nouveaux visages, de nouvelles distractions, voire de nouvelles proies à épuiser. Mais rien ne fonctionne. Rien d'autre n'a la substance que tu portais. Rien d'autre ne les soutient comme tu le faisais. Voilà pourquoi ils pleurent en secret. C'est le manque. Ils étaient dépendants du pouvoir que tu leur offrais sans compter, et maintenant ils tremblent sans lui. L'ironie est mordante, ils te traitaient de faible, mais c'était ta prétendue faiblesse qui les maintenait à flot. Ils te disaient ordinaire, mais c'était ta présence qui donnait du sens à leur existence. Ils te croyaient remplaçable, mais sans toi. Ce sont eux qui sont devenus insignifiants, écartés par le monde qu'ils pensaient dominer. Leur masque d'autonomie s'est fissuré, révélant une vérité implacable. Ton énergie était le moteur secret de leur vie. Leurs larmes ne sont pas nobles. Ils ne pleurent pas ta personne, mais l'accès qu'ils ont perdu. Ils regrettent la facilité avec laquelle ils puisaient en toi, s'appuyaient sur toi, t'épuisaient, sans jamais reconnaître ta valeur. Et voici ce qui les achève. Une source coupée ne se rouvre pas. On ne force pas un puits scellé à couler à nouveau. Cette vérité les ronge lentement. Ils pensaient que tu serais toujours là pour les remplir. Au lieu de cela, tu es devenu la leçon qu'ils n'oublieront jamais. Leur pouvoir n'a jamais été le leur. 6. Les ovations qu'ils ont volées n'étaient qu'un murmure sans toi. C'est la vérité amère qui résonne désormais à leurs oreilles. Pendant des années, ils ont vécu de louanges usurpées, bâtissant leur prestige sur ce qui ne leur appartenait pas. Ils s'attribuaient tes mérites, ton rayonnement, ta force, et les paradaient comme s'ils en étaient des auteurs. Les éloges qu'ils recevaient n'étaient que l'éclat volé de ta lumière. À l'époque, leurs numéros semblaient convaincants. Les foules applaudissaient, admiraient, croyaient en eux. Mais ils n'avaient pas prévu que cette lumière empruntée finirait par s'éteindre. Elle ne dure jamais, car elle n'est pas authentique. Aujourd'hui, les acclamations sonnent creux. Les scènes où ils brillaient autrefois se taisent. Les louanges n'ont plus la même saveur, car le monde commence à voir la vérité. Tu étais la substance, et sans toi, leur spectacle manque de profondeur. C'est comme une mélodie sans âme, du bruit mais pas de vie. Ils pleurent car ce vide est indéniable. Au fond d'eux, ils savent pourquoi l'énergie n'est plus la même. Tu n'es plus là pour porter leur performance. L'humiliation vient de réaliser qu'ils ne peuvent reproduire ce que tu leur apportais. Ils peuvent singer ton esprit, tes idées, ta force, mais les copies finissent toujours par trahir leur fausseté. L'écho qu'ils ont exploité s'est tu, et il ne reste que la vérité cruelle. Ils n'ont jamais mérité ces applaudissements. Voilà pourquoi leurs larmes brûlent en secret. Ce n'est pas seulement la perte d'attention, c'est l'exposition. Le monde commence à voir que leur éclat était volé,
que leur prestige reposait sur une imposture et que les ovations qu'ils revendiquaient n'ont plus de fondement. Rien n'est plus douloureux que de voir son masque de grandeur arraché et de réaliser que, sans toi, ils ne sont que des ombres. Leurs applaudissements résonnent désormais comme une salle vide, car c'était toi qui donnais du poids à leur scène. Sans toi, il ne reste qu'un écho mourant d'une gloire qui ne leur a jamais appartenu. 7. Leur triomphe sur toi s'est fané comme un vin aigre. Au début, ils s'en sont délectés comme s'il s'agissait du nectar le plus suave. Ils riaient, se vantaient, fêtaient en secret ce qu'ils croyaient être ta chute. Pendant un instant, ils se sont sentis invincibles, comme s'ils avaient remporté une guerre. Mais le temps a le don de révéler ce qui est vrai. Ce moment qu'ils ont célébré s'est aigri, devenant une amertume qu'ils ne peuvent plus avaler. Ce qui semblait être une victoire persiste désormais, comme un poison dans leur mémoire. Leur prétendu triomphe n'a jamais été ancré dans la grandeur. Il était bâti sur la cruauté. Ce n'était pas à propos de leur élévation, mais de ta souffrance. Et les victoires, fondées sur la douleur d'autrui, finissent toujours par pourrir. Ils pensaient avoir prouvé leur supériorité, mais ils n'ont démontré que la profondeur de leur bassesse. C'est ce qui les ronge aujourd'hui. Leur gloire passée n'était pas admirable. Elle était la preuve de leur noirceur. Maintenant, ils pleurent dans l'ombre, car ces souvenirs les hantent. Au lieu de la fierté, ils ressentent de la honte. Au lieu de la joie, ils se sentent démasqués. Chaque fois que ton nom s'élève, leur ancienne célébration devient un rappel de leur erreur. Ce qu'ils brandissaient comme un trophée de leur supériorité est devenu la preuve de leur mesquinerie. Voilà pourquoi leur vin a tourné. Il n'a jamais eu de substance, seulement du venin. Ce qui les brise le plus, c'est qu'ils ne peuvent revenir en arrière. Ils ne peuvent effacer la manière dont ils t'ont traité ni l'orgueil qu'ils ont tiré de tes épreuves. Le monde ignore peut-être l'ampleur de leurs actes, mais eux savent, et leur conscience est plus implacable que n'importe quelle foule qu'ils ont autrefois impressionnée. C'est leur châtiment. Leurs larmes sont l'arrière-goût d'une victoire qui s'est gâtée il y a longtemps. Ce qu'ils prenaient pour leur apogée définit désormais leur chute, et cette amertume les poursuivra toujours. 8. Tu es devenu une vérité qu'ils ne peuvent effacer. C'est le poids qui les écrase en cet instant. Ils ont construit leur version de ton histoire avec tant d'arrogance, répandant des mensonges, tordant les faits, convainquant les autres que tu étais fini. Ils pensaient que s'ils contrôlaient le récit assez longtemps, le monde oublierait qui tu es vraiment. Mais ils n'avaient pas prévu une chose. Ta vérité est ineffaçable. Tu es devenu une preuve vivante, un monument silencieux qu'ils ne peuvent démolir. 9. Tes racines profondes les font trébucher sur leurs propres ombres. Tes racines profondes les font trébucher sur leurs propres ombres. C'est la fondation invisible qui les déséquilibre en ce moment précis. Tes ennemis ont toujours cru que tes bases étaient fragiles, faciles à ébranler par leurs tempêtes artificielles. Ils ont tenté de creuser sous tes pieds, espérant te voir chuter dans l'abîme qu'ils avaient préparé. Mais ce qu'ils ignoraient, c'est que tes racines spirituelles plongent bien plus loin, nourries par la résilience de l'âme et les leçons des épreuves passées. Aujourd'hui, ces racines te maintiennent ancré, inébranlable, tandis que leur propre fondation, bâtie sur le sable des mensonges et des manipulations, s'effrite. Ils pleurent en secret parce que chaque pas que tu fais en avant les force à affronter leurs ombres vacillantes. Ce qui était censé être ton effondrement devient leur glissade incontrôlable. Ils trébuchent sur les débris de leurs intrigues, réalisant que ta stabilité est une miroir cruel de leur instabilité. La douleur vient de cette révélation. Sans racines solides, ils ne peuvent que s'accrocher à des illusions qui s'évaporent. Tes racines, elles, puisent dans une source éternelle, les rendant jaloux et impuissants. Leurs larmes sont le prix de leur superficialité, un rappel que la vraie force grandit de l'intérieur et que leur chute est inévitable face à ton enracinement divin. 10. Leur poison s'est retourné en élixir pour ton âme. Leur poison s'est retourné en élixir pour ton âme. Voici le retournement alchimique qui les consume dans l'ombre. Tes adversaires ont versé leur venin dans ton chemin, croyant que chaque goutte te consumerait lentement, te rendant faible et amer. Ils savouraient l'idée de te voir empoisonné,
par leurs calomnies et leurs trahisons. Mais l'univers, dans sa sagesse infinie, a transformé ce poison en un nectar purifiant. Chaque attaque a affiné ton esprit, renforcé ton cœur et élevé ton essence spirituelle. Aujourd'hui, tu rayonnes d'une vitalité qu'ils ne peuvent atteindre, tandis que leur propre venin les ronge de l'intérieur. Ils pleurent en privé parce que leur arme favorite s'est retournée contre eux, les laissant affaiblis et contaminés par leur propre malveillance. Ce qui devait te détruire t'a guéri, et cette ironie les étouffe. Leurs larmes trahissent leurs regrets. Ils ont gaspillé leur énergie à créer un fléau qui les dévore maintenant. Ta transformation est la preuve que le mal lancé avec intention, impur, revient toujours à son expéditeur et que ton âme, alchimiste naturelle, convertit l'obscurité en lumière éternelle. 11. Tes ailes déployées les clouent au sol de leur envie. Tes ailes déployées les clouent au sol de leur envie. C'est l'ascension qui les immobilise dans leur propre piège émotionnel. Tes ennemis ont toujours cherché à te couper les ailes, à te confiner dans une cage de doute et de limitation qu'ils avaient forgée. Ils se délectaient de te voir ramper, persuadés que ton vol était impossible. Mais maintenant, tes ailes spirituelles se déploient largement, te portant vers des hauteurs qu'ils n'osent même pas rêver. Leur envoyer les alourdit comme des chaînes invisibles, les clouant au sol, tandis que tu planes au-dessus. Ils pleurent en secret, parce que chaque battement de tes ailes les rappelle leur propre immobilité, leur peur de l'altitude. Ce qui était censé être ta prison devient leur tombeau terrestre. La douleur est amplifiée par la réalisation que leur jalousie n'est qu'un poids mort, un fardeau qu'ils portent seuls. Tes larmes d'autrefois ont nourri tes plumes, et maintenant, leur envie est le vent contraire qui les retient. C'est la leçon spirituelle, l'envie ne élève personne. Elle enterre ceux qui la cultivent, tandis que ton vol inspire les âmes alignées. 12. Leur silence forcé amplifie l'écho de ta voix. Leur silence forcé amplifie l'écho de ta voix. Voici la résonance qui les assourdit dans leur solitude. Tes adversaires ont tenté de te réduire au mutisme, de noyer ta voix sous un torrent de critiques et de déni. Ils croyaient qu'en te faisant taire, leur propre récit dominerait l'espace. Mais l'univers a inversé le flux, ton silence passé. C'est mué en une voix puissante, résonante, qui porte loin et vrai. Aujourd'hui, ils sont contraints au silence, forcés de ravaler leurs mots face à ta vérité qui s'impose. Leurs pleurs cachés sont le son muet de leur frustration, car chaque parole que tu prononces amplifie leur impuissance. Ce qui devait étouffer ton message devient l'amplificateur de ton impact spirituel. Ils réalisent maintenant que le vrai pouvoir vocal naît du silence introspectif, et que leur bruit passé n'était que du vent. Tes échos touchent les cœurs, tandis que leur silence les isole. C'est pourquoi leurs larmes coulent, ils entendent ta voix partout. Un rappel constant que la vérité ne se tait jamais. 13. Tes cicatrices brillent comme des étoiles, qu'ils ne peuvent éteindre. Tes cicatrices brillent comme des étoiles, qu'ils ne peuvent éteindre. C'est la constellation de ta résilience qui les aveugle dans l'obscurité. Tes ennemis ont infligé ces blessures, espérant qu'elles te marquent comme vaincu, faible et brisé. Ils se réjouissaient de tes plaies, croyant qu'elles diminueraient ton éclat pour toujours. Mais ces cicatrices se sont transformées en étoiles luminescentes, guides spirituels qui illuminent ton chemin et inspirent les autres. Aujourd'hui, elles brillent plus fort, témoignant de ta guérison et de ta force intérieure. Ils pleurent en secret parce que chaque lueur de tes cicatrices expose leur propre vide stellaire, leur absence de profondeur. Ce qui était censé te ternir devient ton armure céleste. La douleur pour eux est de voir que leurs actes n'ont fait que polir ton âme, rendant tes marques des beacons inextinguibles. Leurs larmes sont l'aveu de leur échec. Et ils ne peuvent éteindre ce qui est né de la lumière divine. 14. Leur empire de sable s'effondre sous la marée de ta vérité. Leur empire de sable s'effondre sous la marée de ta vérité. Voici le raz-de-marée qui les submerge dans leur forteresse illusoire. Tes adversaires ont édifié un royaume sur des bases friables, fait de mensonges accumulés et de manipulations éphémères. Ils pensaient que cet empire les rendrait invincibles, dominant ton existence. Mais ta vérité, comme une vague puissante et inarrêtable, balaye tout sur son passage.
Aujourd'hui, leur structure s'effrite grain par grain, les laissant exposés et vulnérables. Ils pleurent en privé parce que chaque vague de ta vérité érode leur pouvoir, révélant la fragilité de leur règne. Ce qui devait engloutir devient leur noyade spirituelle. La réalisation les frappe. Un empire bâti sur le faux ne résiste pas à l'authenticité. Tes larmes d'hier ont nourri cette marée, et maintenant, ils se noient dans les débris de leur propre construction. 15. Tes semences ont fleuri en un jardin qu'ils ne peuvent empoisonner. Tes semences ont fleuri en un jardin qu'ils ne peuvent empoisonner. C'est la floraison qui les emplit d'amertume dans l'ombre. Tes ennemis ont piétiné tes graines, versé du poison sur tes rêves naissants, convaincus que rien ne pousserait de tes efforts. Ils savouraient l'idée d'un sol stérile pour toi. Mais ces semences spirituelles, plantées dans la foi et la persévérance, ont germé en un jardin luxuriant, abondant de fruits et de beauté. Aujourd'hui, ils regardent de loin, impuissants, tandis que leur propre terrain reste désertique. Leurs pleurs cachés trahissent leur jalousie. Chaque fleur de ton jardin est une preuve de leur stérilité intérieure. Ce qui était censé te stériliser devient ton oasis éternelle. La douleur est de réaliser que le poison qu'ils ont répandu n'a fait que fertiliser ton sol, rendant ton épanouissement inévitable et leur échec cuisant. 16. Leur ombre projetée se dissout dans ta lumière intérieure. Leur ombre projetée se dissout dans ta lumière intérieure. Voici l'illumination qui les fait fondre en secret. Tes adversaires ont tenté de projeter leur ombre sur toi, de t'envelopper dans leur obscurité pour masquer ta clarté. Ils croyaient que cette ombre les rendrait plus grands, te rendant invisible. Mais ta lumière spirituelle, allumée de l'intérieur, dissout toute ombre qui l'approche. Aujourd'hui, elle brille si intensément qu'elle efface leur projection, les laissant nus et exposés. Ils pleurent en solitude, parce que chaque rayon de ta lumière révèle leur vide, leur manque de substance. Ce qui devait t'éclipser devient ton projecteur divin. La révélation les terrasse. L'ombre ne survit pas face à une source authentique. Tes larmes passées ont alimenté cette flamme, et maintenant, ils se consument dans leur propre noirceur. 17. Tes chaînes brisées deviennent les liens qui les entravent. Tes chaînes brisées deviennent les liens qui les entravent. C'est le lien karmique qui les serre dans l'ombre. Tes ennemis ont forgé des chaînes pour t'entraver, savourant chaque maillon qui te retenait. Ils pensaient que ces liens te garderaient captif pour toujours. Mais tu les as brisés, transformant ces chaînes en symboles de liberté spirituelle. Aujourd'hui, ces mêmes liens se retournent contre eux, les entravant dans leur propre cycle de négativité. Leurs pleurs secrets sont le cri muet de leur captivité auto-imposée. Ce qui était censé t'emprisonner devient leur geôle éternelle. La douleur vient de la compréhension que briser les chaînes des autres finit par forger les siennes. Tes efforts de libération les condamnent. Un rappel que la vraie liberté élève, tandis que l'oppression condamne. 18. Leur mirage de supériorité s'évapore face à ton oasis réel. Leur mirage de supériorité s'évapore face à ton oasis réel. Voici l'illusion qui se dissout, les laissant assoiffés. Tes adversaires ont construit un mirage de grandeur, se voyant comme des oasis dans un désert qu'ils ont créé pour toi. Ils se délectaient de ton soif apparente. Mais ton oasis spirituel, nourri par la source intérieure, émerge réelle et abondante. Aujourd'hui, leur mirage s'évapore sous la chaleur de ta vérité, les laissant déshydratés et désespérés. Ils pleurent en privé parce que chaque goutte de ton oasis expose leur aridité. Ce qui devait te dessécher devient ton abondance divine. La réalisation les assèche, les illusions ne sustentent pas, seule la réalité perdure. Tes larmes d'hier ont irrigué ton oasis, et maintenant, ils meurent de soif dans leur désert autocréé. 19. Tes échos du passé résonnent, comme un appel qu'ils ne peuvent ignorer. Tes échos du passé résonnent comme un appel qu'ils ne peuvent ignorer. C'est la vibration qui les hante dans le silence. Tes ennemis ont tenté de enterrer ton passé, de le faire taire pour que leur version domine. Ils croyaient que le temps effacerait tes traces. Mais ces échos spirituels reviennent plus forts, comme un appel divin qui les confronte à leurs actes. Aujourd'hui, ils résonnent dans leur conscience, impossibles à ignorer. Leurs pleurs cachés sont la réponse muette à cet appel incessant. Ce qui était censé t'effacer devient ton héritage vibrant.
La douleur est de vivre avec ces échos qui jugent, un rappel que le passé spirituel ne s'oublie pas. Tes histoires revivent, les forçant à affronter leur rôle dans ton ascension. 20. Leurs couronnes volées font comme neige au soleil de ta royauté. Leurs couronnes volées font comme neige au soleil de ta royauté. Voici la royauté authentique qui les dépouille. Tes adversaires ont usurpé une couronne faite de tes mérites, ce parent de gloire volée. Ils savouraient ce règne illégitime. Mais ta royauté spirituelle, innée et pure, émerge comme un soleil qui fond leur parure factice. Aujourd'hui, elle brille, les laissant nus et sans titre. Ils pleurent en secret, parce que chaque rayon de ta royauté expose leur imposture. Ce qui devait te destituer devient ton trône éternel. La révélation les humilie. Les couronnes volées ne durent pas face à l'authentique. Tes épreuves ont poli ta couronne, et maintenant ils fondent sous sa chaleur. 21. Tes tempêtes surmontées deviennent les ouragans qui les balaient. Tes tempêtes surmontées deviennent les ouragans qui les balaient. C'est le vent karmique qui les emporte. Tes ennemis ont invoqué des tempêtes pour te submerger, riant de tes luttes. Ils pensaient que ces vents te briseraient, mais tu les as traversés, transformant ces forces en ouragans de justice qui se retournent contre eux. Aujourd'hui, ils sont balayés par les rafales qu'ils ont libérées. Leurs pleurs solitaires sont noyés dans le hurlement de ces vents. Ce qui était censé te détruire devient ton allié puissant. La douleur vient de la prise de conscience que les tempêtes mal intentionnées reviennent toujours. Tes victoires amplifient ces ouragans, les laissant déracinés. 22. Leur labyrinthe de tromperie les perd dans leur propre confusion. Leur labyrinthe de tromperie les perd dans leur propre confusion. Voici le dédale qui les piège éternellement. Tes adversaires ont tissé un labyrinthe de mensonges pour t'égarer, savourant ton désarroi. Ils croyaient en sortir vainqueurs. Mais maintenant, ils s'y perdent eux-mêmes, confus et isolés. Ta clarté spirituelle t'a guidé dehors, les laissant errer. Ils pleurent en ombre, parce que chaque tournant les confronte à leur chaos. Ce qui devait t'égarer devient leur prison mentale. La réalisation les accable. Les tromperies compliquées finissent par piéger le trompeur. Tes pas assurés les condamnent à l'errance. 23. Tes flammes intérieures consument leur voile de fumée. Tes flammes intérieures consument leur voile de fumée. C'est l'incendie purificateur qui les réduit en cendres. Tes ennemis ont enveloppé la vérité de voiles de fumée, croyant masquer leur vide. Ils pensaient que cette brume te désorienterait. Mais tes flammes spirituelles, allumées par la vérité, consumant ces voiles, révélant tout. Aujourd'hui, ils se consument dans leur propre fumée. Leurs larmes cachées sont étouffées par les cendres. Ce qui était censé t'obscurcir devient ton brasier divin. La douleur est de voir leurs illusions brûler, un rappel que la fumée ne résiste pas au feu authentique. 24. Leur récolte amère est le fruit de tes semences volées. Leur récolte amère est le fruit de tes semences volées. Voici la moisson qui les empoisonne. Tes adversaires ont volé tes semences, plantant pour leur propre gain. Ils savouraient l'idée d'une récolte abondante. Mais ces fruits, nés du vol, se révèlent amers et toxiques. Aujourd'hui, ils récoltent ce qu'ils ont semé dans la malhonnêteté. Tes pleurs d'hier ont fertilisé une moisson pure pour toi, les laissant qu'avec l'amertume. Ils pleurent en secret parce que chaque bouchée les ronge. Ce qui devait t'affamer devient ton banquet éternel. La leçon spirituelle, le vol ne nourrit pas, il empoisonne. Tes horizons infinis rétrécissent leur monde en une cage étroite. C'est l'expansion qui les confine. Tes ennemis ont tenté de limiter tes horizons, te confinant dans un monde étroit. Ils croyaient que cela les agrandirait. Mais tes horizons spirituels s'étendent à l'infini, embrassant l'univers. Aujourd'hui, leur monde se rétrécit en une cage de leur fabrication, les étouffant. Ils pleurent en privé parce que chaque vue de tes horizons expose leur confinement. Ce qui était censé te restreindre devient ton liberté illimitée. La réalisation les écrase. Limiter les autres finit par se limiter soi-même. Tes voyages les condamnent à l'immobilité. Élus, si cette résonance touche votre âme, abonnez-vous à la chaîne Âmes éveillées pour plus d'inspiration spirituelle. Et commentez 88 ci-dessous pour affirmer votre triomphe.